مغفرة من سواك. إلهي ما عرف قدرك من عصاك، عجبا إلى الخلائق كيف استأنست بسواك، وإلى الألسن كيف نطقت بما يغضبك في علاك. يا من نجيت موسى في التابوت وحفظت يونس في بطن الحوت، ندعوك لأنك أنت الحي الذي لا يموت. ونشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا محمدا رسول الله، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله ومن والاه. وبعد، موضوع هذه الكلمة إن شاء الله بعنوان الإيمان وأقسامه. ويتولى هذا الموضوع إن شاء المقدر فضيلة الشيخ أستاذ عبد الوهاب جاكيتي إن شاء الله. وقبل أن يتولى هذا الموضوع ندفع الميكروفون إن شاء الله إلى شيخ من شيوخ بلجيكا ليرحب الضيوف، ألا وهو الحاج توتو باري. ثم بعد ذلك ندفع الميكروفون إلى الأمير لأهل السنة والجماعة في بلجيكا ويلقي لنا كلمة. ثم بعد ذلك يكون لنا التعليق بمدة 15 دقائق. ثم بعد ذلك في سبيل الله. ثم بعد ذلك الأسئلة، والذي يتولى كتابة الأسئلة أستاذ عبد الله جلو. ثم يتولى ذلك الإعلانات، ويتولى ذلك الحاج جبريل جلو هولاند. ثم الدعاء إن شاء الله المقدم. أي kuni programme o woni yarude si Allah subhanahu wa ta'ala jadi bawo kum pay ko jangan edo ayaje Qur'an en to Allah subhanahu wa ta'ala yo wadu mo munjiro Qur'an yo wadu pay ko men to munjiro Qur'an wada barke ma si be do ngare ko ala juudo woni wernande mabbe ben e inde mawbe benzi fo jokkonira e kongol amir men ko fi islam men on yamida yente di wondo wowon. Siru non fekki haray ko waranta yewtere nde ngande ko ustaz men mawnude kadi makete ustaz Abdul Wahab Jakite ko yewtanta e fimo dum ko gomdingol kanyum e fecce mun de ma kebe mun de embere min ta japanna e joyi hikko yo don wadugol yewtere sela ko yowde de dido ko yewti ko sitaw e woni no ma do jinaayo embere min ta sa fojo. Si fekki ɗon haray ko fisabilillahi fi nokkure ka wonɗen ɗon wono andirɗen noon. So ɗum noon feƴƴoyi haray koka lande ko windanta e lande ɗen ko fadilatu cheikh oustad Abdallah Diallo. haray ko kala yo préparoyol fi lande ɗen o tawaɓe kaɓe won ɗon ɓe winda. So ɗum noon feƴƴi haray koka hollitale ɗen hande haray ko ala Jibril Diallo ho lande woni e windande ɗe. Si feƴƴoyi ɗon haray ko ka du'aji haray ndaare oɓe ko waɗna e du'aji ɗi haray ko ni on woni programme men woni yaade inchallah en fuɗɗade jontude Allah joɓe werna en hoɓɓe ɓen o yatafaddal mashkoura. Alhamdulillahi rabbil alamin, ilahil awwalin wal akhirin, wassalatu wassalamu ala asrafil mursalin wal anbiya'i wa ala man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin wa ba'd. Haray musidɓe julɓe mbiɗe wiya on assalamu aleykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. haray ko wano ɓe holliri ni inchallah ɓe wiyomi werdu kañum hoɓɓe seeni weɓe. haray miɗo wiya ɓe mi sutiɓe yeeso am haray ko saɗi ko tooni o fo moɗon ine wiya on iwi ka moɗon on seeni ka moɗon nde tawno noon ko ɗum ɗo wiwɗe haray koɗo alaka. haray inchallahu nde tawno ko men adiga ko ɗum ɗon haray min jaɓirta wigol ngol kono koɗo wo ala ɗo inchallah haray ɗi fo min ko nokkure moɗon iwɗon e mum seeni ɗon e nokkure mon kadi. haray on acciti golleji mo on
subhanahu wa ta'ala eɗen toro Allah yo Allah hokku on nde moƴƴere nde wonɗo domude ka Allah subhanahu wa ta'ala o hokkay ɗum fof meɗen o hawtitoyaɓe ka aljannaji makko yawma qiyama omo jooɗoten ɗo ni enen e gorol meɗen e deyol ɗen inchallah. Aray inchallahu si tawi woni yewtere nden no ɓe yewtiri en noon no nde woni yaarude ɗum ka sakkito ɗum aray no woodoyi ɗon ɗen kadi nde tawno ko menen adi on no ɓe wiiri ɗum ga aray no woni ko men marani kañum musidɓe seeniɓe ɓen ɗum ko ñaamete wondude ko yarete inchallah. Aray ko ɗum woni nder ɗum aray ɓe toro Allah subhanahu wa ta'ala yo Allah ladɗo on hokku en fof no moƴƴande ko woni nder muɗum sabu na noddugol e welde ko nootede nde ɓuri welde. Aray ɓe weltanike on acci jam ka moɗon Allah yo tawto jam kadi. Aray assalamu aleykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. الحمد لله على نعمة الإسلام وكفى بها من نعمة، ثم والصلاة والسلام على من أرسل رحمة للعالمين. أيها الإخوة والأخوات الأصدقاء والآباء والأمهات، أحييكم بتحية الإسلام، تحية أهل الجنة في الجنة، قائلا لكم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أرأي بعد إنه الله سبحانه وتعالى يتدمو en duwano nelaɗo meɗen Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam. haray musidɓe julɓe, baabiraɓe e neniraɓe e bandiraɓe e musidɓe jaatiguiɓe, haray miɗo salmina on salminangol islam, salminango yimɓe aljanna ko aljanna. yo Allah waɗi yimɓe aljanna, yo Allah harminangen ɗiɗo balli meɗen e yiita jahannama janngo yawma qiyama yawma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah bi qalbin salim. hara inchallah ko ahdi ko halduɗen waggol bayanaji waajodira e ndi leydi ko wonɗen ɗo. ɓayti Allah no yamiri en ɗum, haray yo en waajodir hebbi waajuji ko waɗi noon waaju ngun nafay. Allah no wi'en waltakum minkum ummatun yad'una ila alkhayri wa ya'muruna bilma'ruf wa yanhawna 'anil munkar wa ulaika humul muflihun. lawi daiman haray wonu hakkunde meɗen e ɓen immotoɓe darano en tawa no yamira ko moƴƴi ino haɗa ko boni. Allah wi ko ɓen nde woni malaɓe ko makko, yo Allah jiino en e ɓen malaɓe. haray ko on dalil waɗi si ɗen waɗa ɗeɗo golle e nder lewru fof ma e lebbi e nder hitande. haray ɗen andi waaju ngun Allah fa zakkir in nafaati zicre, andintin haray andintingol ngol ino nafa. waaju si akki e nder hakkunde jama no wayi wa suudu si tawi jommayru acci fittude ɗum e lootugol e noƴƴintingol ɗum lewru ma lebbi ɗiɗi, ndun ɗon suudu haray hannde kadi acci e wawde naatade. tawi tubel fof no ko toon woni, piiji fof ñot fittatake laɓɓintake, tuunayi tuundin heewa luuɓa nder ton, tawa kadi goto wata wonde nder ton. ɗum noon si tawi ñande fof ñande no fittere laɓɓine, hay a ɗawa ɓernde ma no laaɓi no hendiɗa welti. kono si tawi no tuuni tusno ɗi salde
haray ɗum ɗon welata haye gooto ko noon noon haray fittandu wayi si tawi ndu waajama haray toujours ko hiɗu laaɓude ɗum allah kadi aflaha man zakkaha gonɗi malama o laɓɓinɗo fittandu mum wa kadi khaba man dasaha gonɗi perdi on tuuniɗo ndu toydiru hon ɗum ko ɗum ko wiyete bakkatu ɗum noon haray ko ɗum wasi hiɗen waɗa ɗiɗo bayanaji alhamdulillah yimɓeɓen heewataw kono inchallah eɗen ɗo e yawnaki wanno wona fo woni hettotude wona fo kadi jogii yaani e wawde heɓugol doole e iman ogol tawede ɗum ɗo kono ɗen torata subhanahu wa taala ayti haray ɗen andi moƴƴere men nden goɗɗo woni adna meɗen e lakara meɗen ɗen toro allah subhanahu wa taala kala mo ɓernde mum yiilade ɗum ɗo juuɗe gonga o faama gonga o yo allah yiilu ɓernde makko ɗum yuɓgol gonga faama gonga o haray nokku fof tami juuti yewtere haray ni darowa ɗo haray jonniten ɗum woni oustage abdoul wahabi zakide yani konngol haray falyatafaddal maskura inchallah. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين وأشهد أن لا إله إلا الله إله الأولين والآخرين وقيوم السماوات والأرضين ومالك يوم الدين الذي لا فوز إلا في طاعته ولا عز إلا في التظلل لعظمته ولا غنى إلا في الافتقار إلى رحمته ولا هدى إلا في الاستهداء بنوره ولا حياة إلا في رضاه ولا نعيم إلا في قربه ولا صلاح للقلب ولا فلاح إلا في الإخلاص له وتوحيد حبه الذي إذا أطيع شكر وإذا عصي تاب وغفر وأشهد أن لا إله إلا الله محمد رسول الله ثم الصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد النبي الأمي الأمين وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى أصحابه البررة الكرام الراشدين وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ثم أما بعد، أيها الإخوة الكرام الآباء والأمهات والإخوان والأخوات، أحييكم بتحية التسليم، تحية أهل الجنة في الجنة، وهي قائلة لكم السلام عليكم ورحمة الله. ثم أما بعد، كما قال شيوخنا وعلماؤنا أن موضوعنا اليوم تدور حول أقسام الإيمان، أي الإيمان وأقسامه. كما تعرفون أننا نتحدث عن ذلك كثير في مجالسنا، أن للإيمان قواعد، ولهذه القواعد الأقسام. الإيمان كالبيت، البيت له قواعد وأقسام. إن شاء الله المقدر اليوم نتحدث عن هذه الأقسام، لأن بيانها فرض على العلماء. بيان أقسام الإيمان فرض على العلماء، لكن فرض كفاية، وتعلمها فرض على الجهلاء. تعلم أقسام الإيمان فرض على الجهلاء.
إذن اليوم إن شاء المقدر نتحدث عن ذلك إن شاء الله. أرى مسيب بجول بتدو باوي يتو الله سبحانه وتعالى دعانا دنلا بمي محمد صلى الله عليه وسلم باو من يوادي ويوان الإسلام. أرى هande no maw emem be makiri non e karama ko emem be no makiri ni. Ara yewtere men den hande no yilo e fiingal gomdinal e gebe gomdinal ngal koko wiyete iman den andi en neɓama janganede wonde maratibu din salasa martabaji dina kanko ɗi tati ko al islam wal iman wal ihsan. Idan al yawma natahaddath anil iman. haray non ngal gomdinal no mari gebe buyi kala timminɗo ɗen geɓe ɗon fof ko ɗon wiyete muhsin. ɗe hannde jaganama e hadis mo fillante ɗen heewɗo hadis on no ka deftere imamu nawawi al arbaun e defte goo kadi heewɗe ko wona nden ɗon ka sayna jibril arno landine laaɗo on akhbirni anil iman akhbirni anil ihsan akhbirni anil islam. ɗe andi nelaɗo sallah sallam ko ɓe jaabino de jibril landinoɓe ma huwa al iman ma kono an tu'mina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wa bil yawmil akhir wa tu'mina bil qadari khayrihi wa sharri. ɗeɗo jeego ko ɗeɗo wontugalɗe nde jibril landinoɓe ko noon gomɗinal ini kone gomɗinta allah gomɗina malaikaɓe allah ɓen gomɗina defte ɗen gomɗina annabaɓe ɓen ko ɗon nelaɓe ɓen gomɗina ñalande lahara e gomɗina koddori e allah on moƴƴowo e bonɗo o. haray noon nde wiide koddori e allah na wonde allah hoddiray ko boni kono noon no wawi wonde haray hoddiranaɗo on kanko no bonanimo. mi jonna exemple neɗɗo ɗo sayi ɗo o woni wujjowo si ƴungo makko gon taƴama kanko on koddori e makko ɗon hoddirama e makko ko moƴƴanama kono noon saabu ɓay buy yaggay e on ɗon ɗum ɗo wonay saabu ko hiwi jawle jama hedditiɓe ɓen donc koddori e on no moƴƴani hedditiɓe ɓen donc haray ɓen ɓurɓe ɗuɗude ɓen ko koddori e on moƴƴani ɓe kon watta siide wiya haray allahu on koko toujours koko moƴƴi on ko hoddirta en dambata ko boni e makko kanko allah. haray noon karama ko emen hewɓe no lintani en ɗen geɓe saabu ɗaɓɓitugol e hadisa gomo nelaɗo sallah sallam maaki al imanu bid'un wa sittuna shu'ba. al imanu bid'un wa sittuna shu'ba e riwaya goo bid'un wa sab'una shu'ba wa aqwamuha shahadatu an la ilaha illa allah wa adnaha imatatul adha ani tariq. ɓe maaki gomɗinal no senditi pecce 60 e ko fawi e riwaya goo pecce 70 e ko fawi. jon noon haray ko ɓuri mawde gomɗinal fof ko seedi tagol wonde reweteɗo ala so wona allah ko ɓuri jasude gomɗinal ngal ko ittugol ñoogue e laawol e mana ara tawa ñoogue ɗo yani e laawol woni ko hayre woni ko tuundi pottina arana ya yawtu ɗon goɗɗo ara yaaɓama goɗɗo ara feggo pottina ɗum ka laawol ɗum kadi koye gomɗinal jeeya. idan honno woni hakkude ɗeɗo ila e seedi tagol reweteɗo ala so wona allah ha ittugol nde ñoogue ka laawol geɓe buyino hakkude ɗo 60 e ko fawi. irwo ko sayi on newnani en haray ko ɗen ɗon ɓanginanten ɗo jama on nde tawde no wirɗen noon ɓanginalngol ɗen ɗon jama on ko farilla e dow karama koɓɓe kama qala imamu nawawi. ɓangingol geɓe iman ɗen ɓanginana ɓe yimɓe ɓe anda ɓen ko farilla e dow karama koɓɓe kono ko fardu kifaya so woɓɓe daranike haray fukike e dow woɓɓe. janngugol ɓe anda ɗe kadi e dow ɓe anda ɓen ko farilla e dow maɓɓe nde tawde kala neɗɗo wiɗo ko julɗo haray no farlima andingol ɗen ɗo. idan o addi landal wo man huwa al muhsin al balighu nihayat al ihsan. jawab huwa al mu'minu haqqan wa huwa alladhi kamulat fihi sha'bul iman. o waɗiri mas'ala on walande e jaaba ko honɗum woni geɓe gomɗinalɗe ko hombo woni neɗɗo gomɗinɗo timminɗo gomɗinal. o wi ko on mo tawata hara ɗe geɓe 60 e ko fawi ɗo fof timmi e makko haray on ɗon o woni neɗɗo muhsin. haray on ɗon o feƴƴi martaba makko on feƴƴi martabatul iman o hewtoyi martabatul ihsan. jon noon karama koɓe goo hewɓe no ɗaɓɓiti ɗen geɓe par ce que nelaɗo on ɓe maako tun al iman bid'un wa sittuna shu'ba
no yahi geɓe capanɗe jeegoo e ko fawi ɓe lintali ko ɗum ɗo e ɗum ɗo e ɗum ɗo ijiti ha ɗon ɓe accani karama koɓe hedditiɓe ɗen joni no wano alimamu Nawawi no ɗaɓɓiti goɗɗe e karama kojo men goto no wi Alhafiz ibn Hajar al Asqalani o sarhuɗo Fathul Bari on kadi no windi goɗɗe majje tawi kanko e imamu Nawawi aynayi ɓe haalɗo tawi ko ɓe windi konko goto e karama kojo men goto kay no wi al imamu Jalaluddin Suyuti kankadi o ɗaɓɓiti goɗɗe o windi o wi ko ɗeɗon e laaɗo maaki tawi no hawrodiri e ko ɓeeɗa yewti ko karama koɓe ɓurɓe jeego no windi ɗe ono Abou Jafar Mouhammad bun Jarir Tabari ɓen fof no windi goɗɗe hawridiri tawi ɗeɗo fof no yaadi e ko ɓeeɗo windi ko aynayi ko kamɓe jooɗi nokku goto haalde ɓe waɗi ijtihaadu ɓe fotti e hunde wotere joni noon ko honno wonɗe geɓe iman e ko honɗe e ko ɗe jil woni ɗen kama addaha fi hada al barnamij qala huwa al iman tatafarra'u an a'mali al qalbi wa a'mali al lisan wa a'mali al badan aqsamu al iman tanqasimu ala thalathati aqsam ma yakunu fi al badan wa ma yakunu fi al lisan wa ma yakunu fi al qalb haray ngal gomɗinal ngal wiɗen ɗo no senditiɗe pecce ɗo fo haray ko e nokkeli tati e nder ɓandu bani adama ɗe ɗo wawata wonde ko gomɗinal wonaygal ka ɓernde e gomɗinal wonaygal ka ɗengal e gomɗinal wonaygal e tere hedditiɗen fof joni noon wowa fa amma amalul qalb fa hiya anniyat wal mu'taqidat wa tashtamilu ala 24 hisla amma gomɗinal e nder ɗe geɓe capanɗe jeegoo e ko fawi ɗo gomɗinal tawgal ngal ko ka ɓernde wawata wonde ɗum ɗon tun no ƴetti geɓe nogay e nayyi en andi ko ɗum ɓuri mawde geɓe nogay e nayyi e nder ɗe geɓe capanɗe jeegoo e ko fawi koka ɓernde bani adama o wawata wonde ɗum waɗi sen nana ɓe nana dina kanko ka ɓernde hi koka ɓernde innamal a'malu binniyat wa innamal likulli imri'in ma nawa kono goɗɗum ngo nayo hattu ko andu yeetu ko ɓe battina e tere ɗen kadi ɗengal ngal wowla battina e tere ɓandu hedditiɗo ɗum fof amma noon iman taw ɗon ko ka ɓernde on ɗon o wonata on ɗon tun no ƴetti geɓe nogay e nayyi e nder ɗe geɓe ɗe lintuɗen ɗo joni noon ko honɗe on ɗen geɓe iman tawɗe ko ka ɓernde ɗe wonata haray ko in fuɗɗori tugale ɗen taw tugale iman ɗen fop ɗen ɗon on fop ko ka ɓernde ɗe wonata haray ko honno woni go aranɗum e muɗum ko al iman billahi ta'ala wa yadkhulu fihi al imanu bi dhatihi wa sifatihi wa tawhidihi bi annahu laysa kamithlihi shay wa huwa as-sami'ul basir wa i'tiqadu ma dawwanahu subhanahu wa ta'ala wa annahu al-ma'budu bi haqqin duna siwa haray gomɗinal aranal ngal ko hoolagol Allah o nelaɗo maki noon ko ɓuri mawde gomɗinal fop ko hoolagol Allah subhanahu wa ta'ala hoolagol ngol noon Allah no fuɗɗori aray no natora ɗon hoolagol woodede makko nden hooloɗa Allah no woodi watta ɗon hooloɗa inde makko ɗen e sifaji makko ɗin waɗi enen e ɗi afirdeji hedditiɗi buy ko ɗon serti no woodi wiyaɓe no hooli Allah no woodi kono hoolaki inde makko ɗen hoolaki sifaji makko ɗin wono yedduɓe wonde hoolagol si Allah no sifitori marugol juuɗe no hoolagol Allah no sifitori marugol koyɗe hoolagol Allah no sifitori marugol gite kamɓe ɓe waɗi ɗum ɗo a paatil ɓe soki ɗum ɗon few ɓeyni ɗum ɗon ala wa amma nahnu aqidatu ahli sunna wal jamaa enen hiɗen hooli Allah no woodi hiɗen hooli ko sifitori kon himo mari fof ko himo mari kono noon ko honno ɗum wayi en anda wal kayfiyatu majhul sifa explique gol ko honno Allah wayi ɗum en anda ɗum waɗɗaki en defugol ɗum kadi donc haray ko ɗum ɗon tugalal aranal ngal e nder tugal iman ɗe amma tugalal hikkingal ɗon ko al iman bil malaika gomɗingol malaikaɓe Allah ɓen hoolagol wonde malaika ɓen ko tagu jeeyango e taguli Allah ɗi kanko Allah o tagi e hoolagol wonde ka martabaji malaika ɓen no ɓuri bani adama martaba ko gonga baba adama Allah yamiri malaika ɓe ɓe sujjam baba adama nde o taguno baba adama kono ɗum ittita wonde malaika ɓen koye annora taga ko taguli jeeyaɗi e ɓurɗi marde martaba par ce que ko ɓen no wiya al malaikatul mugarrabun malaika ɓe ɓattinaɓe Allah ɓen nam haray no jeeya e gomɗinal ngal kadi gomɗinal tataɓal gomɗingol defte Allah ɗen al imanu bil kutub gomɗingol defte Allah ɗen wonde defte ɗen wona annaba ɓen hotti wowli ko wahayu immorde e Allah woni ko Allah wahayni e maɓɓe yoɓe waajo tagore nden
gomɗingol ɗen defte ɗon kadi ko jeeya ɗum e iman ɗum ɗo woni tugalal tata ɓangal ka tugale iman. Amma tugalal naya ɓangal ka tugale iman ko gomɗingol amma gomɗinal tata naya ɓangal e tugale iman ɗen fal imanu bi rusul gomɗingol nelaɓe Allah ɓen holo wonde annabaɓe ɓen e nelaɓe ɓen ɓe fof ko Allah neli ɓe wonde wona kamɓe woni arde tun suɓo hotto wolana o remum ko faala kala ko ɓe wuuli ko tawata ko conseil tagorde hay ko wawi yumnoɓe Allah subhanahu wa taala. si iwi ɗon ko al iman bil yawmi al akhir wa yadkhulu fihi al mas'alatu fil qabr wal ba'th wan nushur wal hisab wal mizan was sirat wal jannatu wan nar. tugalal jowa ɓangal wiyeten e nder tugale iman ɗen ko gomɗingol ñalade lahara. haray ɗum gomɗingol ñalade lahara nden no natora ɗon ɗen hoolagol wonde lande ɗen ka gabru no woodi no andirɗen no hadis o wonde neɗɗo on nde mo accanande hito teɓɓe arɓe wattindemo ɓe aray o fuɗɗinande hito malaikaɓe aray ɓellandi toon. nam o gomɗina kadi wonde immital no woodi o gomɗina wonde kalkilanede joddi golle no woodi o gomɗina wonde peesanede golle moƴƴe bonde no woodi o gomɗina wonde sirat ko woodi ko ɗum koye teɗum o toro yo Allah ɗumbinmo o gomɗina wonde kadi aljanna on e yitegen no woodi fariqum fil jannati wa fariqum fi sa'ir. amma tugalal jeega ɓangal ko al iman bil qadari khayrihi wa sharrihi ko gomɗingol kodduri e Allah on. neɗɗo kala no ɗowa gomɗinde wonde kala ko waɗi e hoore makko woni ko moƴƴi woni ko boni haray ko Allah ñaari. haray ɗeɗo jeego ko ɗeɗo jeego woni tugale iman nde. joni noon se wi tugale hay tugale tum wawata wonde suudu. joni ko won wonɗe geɓe hedditiɗe ɗi calɗiɗi mana dewtiɗi e hoore ɗe geɓe iman ɗo ɗe tawata hara ko ɗen ɗon timmini iman on tawɗe so ɗen ɗon wawi timmodirde e bani adama haray o woni al muhsin. ayeji ɗin no yonani en dalil e ɗe tugale iman ɗe komtuɗen ɗo itti e sikki kande ɗe tugale iman koɗe hadis onara sa sallam ko maaki ɗe ayaji qur'an ɗin no ari hawrodiri e mum ɗum gogini ɗeɗo fof. Allah subhanahu wa ta'ala on daali ya ayyuha alladhina amanu aminu billahi wa rasulihi wal kitabi alladhi nazzala ala rasulihi wal kitabi alladhi anzala min qabl wa man yakfur billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir faqad dhalla dhalalan ba'ida. Allah o to ɗon daali kono yo jiyaɓe Allah gomɗinɓe gomɗine o noddiri en gomɗinal o yaɓiri kadi en gomɗi. donc jaka yo nde a wiya ɗo goɗɗo yo gomɗi aray ɗum wiya wonde ko kefeero ko julɓe ɓe tigi yamirayo e gomɗi. Allah daali ko jiyaɓe Allah gomɗinɓe gomɗine Allah gomɗinon nelaɗo makko on gomɗinon defte ɗen deftere ɗo jippini nden faade nelaɗo makko on gomɗinon kadi defte jippinaɗe ɗen ko adi ndeɗo ko woni tawreta e injil. Allah daali kala yettuɗo Allah o yetti malaika ɓen o yetti defte ɗen o yetti annaba ɓen o yetti ñalade lahara haray o majji majjere woɗɗitinde ɓeewa e tawi Allah danno e majjuri. e aya ko Allah subhanahu wa ta'ala o daali laysa albirra an tuwallu wujuhakum qibala almashriqi walmaghrib walakin albirra man amana billahi wal yawmil akhir wal malaikati wal kitabi wan nabiyyin wa ata almala ala hubbihi dhil qurba wal yatama wal masakin wa ibn sabil والسائلين وفي الرقاب وأقام الصلاة وآتى الزكاة والموفون بعهدهم إذا عاهدوا والصابرين في البأساء والضراء وحين البأس أولئك الذين صدقوا وأولئك هم المتقون. ɗeɗo ayeji ɗiɗi yonani en dalil may tugale iman nde fof no naate ɗeɗo yonani en dalil wonde gomɗinal ngal jakatini yo nde neɗɗo wawi gomɗinde ɗe piiji ɗittuɗen ɗo fof muɗum e jeego tugal ɗen jeego. joni noon ko wonno watti e ɗe tugale jeego salmo hikkitin ɗum ɗon ma wi en toɓɓere hikkitin ɗen ɗon e nder toɓɓe gomɗinal ɗen ɗum woni toɓɓere jeetataɓere nden ko mahabbatullah ko yiɗugol Allah subhanahu wa ta'ala. Allah to ɗon darani en ka Qur'an qul in kuntum tuhibbuna allaha fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum. Allah daali yeetoɓe Muhammadu yeetoɓe so tawi ɓe yiɗi Allah yoɓe jokke Allah kadi yiɗayɓe kala jokkuɗo nelaɗo on yentini ko nelaɗo on waɗi kon Allah subhanahu wa ta'ala on kadi yiɗay. amma toɓɓere jeetataɓe rende e nder ɗe toɓɓe gomɗinal ɗo ko alhubbu wal bughdu fihi subhanahu wa ta'ala ko yiɗirgol hunde sabu ma Allah yiɗiɓe
añira hunde nde kadi sabu ɓa allah no añinde kala hunde nde yiɗata ɓe taw ko yiɗirɗande ɗo fi allah na ya yiɗir ɗum fi ɓa no wela wontummaji alhubbu wal bughdu fihi subhanahu wa taala kala ko yiɗata yiɗira fi allah kala kadi ko añata añira fi allah a añirani ni tum imana sa juulugol e worugol allah mi yiɗi ɗum yiɗira sabu ɗum amma wano piiji bonɗi wano jugol ma fiimugol ma yarugol ɓeere añira sabu ma allah subahana wa taala mo añi donc haray ko noon woni toɓɓere iman jeyande toɓɓe ɗen ɗe wonde limtude ɗen ɗon toɓɓere jeetataɓere nden amma toɓɓere jeenaɓere nden ko mahabbatu nabiyi sallllahu alayhi wa sallam wa itiqadu ta'zimihi wa yadkhulu fihi salatu alayhi wa ittiba'u sunnati toɓɓere jeenaɓere nden e nder toɓɓe gomɗinal ɗen haray ko yiɗugol nelaɗo on sallllahu alayhi wa sallam yiɗugol ngol no nelaɗo on haray no naatora ɗon ɗen gomɗingol wonde ko annabajo e fiɓugol wonde nelaɗo on ko teddinteɗo ko ɓurɗo tedduɗo e ɓi bani adama mo allah on tani ko nelaɗo on ɓirmarde teddugal haray kadi no natora ɗon juulugol e nelaɗo on e jokkugol sunnaji maɓɓe ɗin kam nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam haray toɓɓere sappaɓere nden e nder toɓɓe gomɗinal ɗin wal ihlas o yadkhulu fihi tarku riya'i wan nifaq ko laɓɓinalngol allah dewal ngal woɗɗito yiigo few woɗɗito naafiqiyaga allah subahana wa taala on dalika qur'an mukhlisina lahu dina hunafa iɓe laɓɓinana allah dina kan ɓe wona yankiniɓe mi mana sa rewa e allah wona ya waɗir fi goɗɗo no sutima wona ya waɗir fi yowiye kaari no juula wona ya jangir fi yowiye kaari no jangi kala ko waɗata laɓɓina fi allah hara ko fi allah woni ko wonna e waɗirde ɗum kadi koye iman jeeya amma toɓɓere sappo e goɓere nden e nder toɓɓe iman nden ko at tawba tuubangol allah subhanahu wa taala hara noon tuubugol ko façon ji ɗiɗi neɗɗo mo alano ka diina few wono neɗɗo kefeero goo ɗo ɗiƴƴi yaasi ɗo si naati ɗo naati ka diina on ɗon tuubugol makko wiya ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadu rasulullahi ɗon ko tuubugol naata ka diina taw amma noon enen julɓe ɓe enen gonɗinɓe ɓen tigiɗe yamirayi en tuubu ñande wo ñande allah dalika qur'an ya ayuha alladina amanu tuubu ila llahi tawbatan nasura kono e jiyaɓe allah gonɗinɓe tuubane allah tuubu ko ye laamuɗo donc o noddiren taw goɗɗina ya ayuha alladina amanu o récolisenen taw wonde ko gonɗinɓe non so yamireyi en tuubu nelaɗo sallah sallama ɓe maaki hadise tuube min ñande wo ñande ɓe tuubay ko yahata laaɓi capanɗe jeeɗɗi ma ko yahata laaɓi temedere e riwaya ko ya inni atubu fi kulli yawmin mi'ata marra wa fi riwayati 70 marra sahabaɓe woni irritani ɓe nelaɗo sallallahu alih wa sallam wonde nelaɗo on e nder jonde wotere ɓe contanayno ɓe wigol astahfirullah wa atubu ilayhi ma subhanallahi wa bihamdihi ko yahata laaɓi capanɗe jeeɗɗi ma capanɗe jeeɗi ma temedere donc haray nelaɗo nduɓe tuubi itti sikki kankene nelaɗo ɓe fakkitaki bakkatu koɓe tuubana haray koɓe yamirirayo ɓe tuubu ɓe mana ko fiyo mon moftere heɓo koɓe ñentina nam haray toɓɓere hikkitinɗen ɗon e nder toɓɓe gomɗinal ngal ko alhawf huɗugol allah haray noon huɗugol allah no natora ɗon ɗen renagol acca ɓi ko haɗi wona ɓi ko yami karamo ko jogol andama ko honɗum woni tuubu o gononi kulol allah o wii huɗugol allah ko tawa hara ka allah subahana wa taala ko yamirma ko tawa hara o mankanima kala ko yamirma ya waɗu ko ɗum nanta nayo manke o piiji ɗi o haɗuma ɗin kadi piiji ɗi allah subahana wa taala haɗuma ɗin kadi wonayo taweɗa mo haɗuma piiji heewɗi ɗi tawata hara ko adowaka ɓattade ɗi few wala takrabu zina wala takrabu malal yatim wala taqtulu nafsa allati harama llahu illa bilhaq ayeji haɗoreji ɗin no ɗuuɗi ɗen ɗon fof yo taw kanko allah subahana wa taala o haɗima ɗe ko wonayo tawe ɗon few donc ɗo woni haray a huli allah kala ko yamirma o mankanima kala ko haɗuma o tawalima haray a huli allah subhanahu wa taala haray toɓɓere hikkitinɗen ɗon ɗon toɓɓere sappo e tataɓe rene e nder toɓɓe gomɗinal ɗen ko arraja jortolgol allah aɗay noon so wii hawf e wi'ay raja waɗi allah subhanahu wa taala dalika qur'an yo yadi wonana rahaban wa rahaban hiɓe rewa men sabu rerɗugol e moƴƴere nden e sabu duɗugol bone on neɗɗo julɗo fof ko ɗon dowa wonde baynal hawfi wa raja ara himo huli allah himo huli lente makko ɗen kono imo tijji kadi yurmede allah nden o taƴaki yurmede allah nden sabu allah to ɗon daali wala taqnatu min rahmatillahi e aya go wala taqnatu min rahmatillah wata on taño e yurmede allah nden
toɓɓere 14 ɓernde e nder toɓɓe gomɗinal ɗe ko ashukru lillah jarnugol Allah yettiramo nemaji ɗi o nemine meɗen ɗi. Allah daali ka Qur'an la in shakartum la azidannakum si on jarnilam mi ɓeydanayi. o addi laamul qasam e nunu tawkid la in shakartum wallahi si on jarnilam la azidannakum ko pellet min kadi mi ɓeydanayi. kala ko Allah hokkorma e morde e nemaji sa jarni Allah a yettirimo nema on kanko Allah o ɓeydanta nema on par ce que ko fodore makko kanko Allah. toɓɓere 16 ɓernde e nder ɗe toɓɓe gomɗinal ɗo ko asabr ko muññagol. haray no muññagol no senditi peƴƴe tati ko asabru ala taatillah ko muññagol e dow ɗoftagol Allah wono dowgol immade bimɓe salligol ndiyam ɓuuɓuɗa juula hay so tawi welata wonkimmaki kono ɓay ko ɗoftagol Allah muññoɗa waɗa imma ko jemma hara no mugi daro juulana Allah ko muñ ko no sattani wonkinki jaɓata ko ɗum kadi ɓuri sattudede. Allah daali inna nashi'ata al-layli hiya ashaddu wat'an wa aqwamu qila. imma gol daro jemma juula ko ɗum ɓuri sattude ko ɗum kadi ɓuri ñiɓude ɓerde doole e konngudi. donc haray noon muññagol e nder on ɗoftagol Allah ɗon ɗum kadi ko muña. si wi ɗon muññagol e hoore jarabiyeji ɗin Allah jarriboni bani adama wono ɗuytorede jawdi ma ɗuytorede ɓiɓɓe haray ɗum ɗo fof muɗum kana muña. nam toɓɓere 17 ɓernde e nder toɓɓe gomɗinal ɗen ko arriba bi qada'illah. arriba bi qada'illah muññorgol yondinora ñawore Allah nden. kala ko Allah subhanahu wa ta'ala o ñaawi e dow bani adama on woni ko moƴƴere woni ko bone haray o yo weltor ɗum ɗon nayo o gerto o ɗeñƴo o inna min mi annda ko waɗilan min mi annda ko ɗum jokkimmi hande min mi heɓa ɗum ɗo min mi perdiri ɗon o yo muñño e dow kala ko Allah subhanahu wa ta'ala o goddiri dow makko. haray toɓɓere 17 ɓernde no wiiɗen noon ko attawakkulu ala Allah ko hoolorgol Allah subhanahu wa ta'ala on. Allah on daali wa ala llahi falyatawakkali mu'minun e aya go wa ala llahi falyatawakkali mutawakkilun. hoolorgol Allah hara nano hoolori Allah no mano watti ɗon ɓiɓi mano hoolori Allah no watti ɗon talki mano hoolori Allah no watta ɗon shirkangol ko ko laɓɓinangol Allah hooloramo kanko Allah tun hara watta ɗum goɗɗungo kala ko haaju mo nanguɗa ko tawata hara ko Allah subhanahu wa ta'ala pet wawma wallude ɗum ɗon hoolora Allah subhanahu wa ta'ala. amma noyi ɗa mari ɗo drongal ngal awantunga townata ɗa fokkitina bugol ngal ɗum ɗon ɗo wawi noddude goɗɗo yo o walla ɗum ɗon goɗɗo wi wallete ɗo wawi mbawi mi haalditi e kaare o wallayɗa kono noon ɗum ɗo fof koye dow kodorigal ɗon are wawata maso. nam aray toɓɓere 19 ɓernde ko arrahma ko yurmede. neɗɗo juulɗo fof no duwa wonde yurmeteɗo. wa fi hadis qala rasulullah sallallahu alaihi wasallam irham man fil ardi yarhamuka man fis sama. yurmin tagore Allah wonde nen ka liɓi Allah subhanahu wa ta'ala on kanko on ɗon ka asama dowga o yurminde. sa yurmini tago Allah ngun wo tagi hum waɗi ka liɓi ɗoɗe kanko Allah subhanahu wa ta'ala kadi on ɗon ko kammu o yurminde. eɗen andi ɗon si Allah in fi yurminde wonde nde bani adama haray ko ɗum woni o heeɓi malore fiddaray ko daari duniya e ka daari l-akhira. toɓɓere 20 ɓernde e nder ɗe toɓɓe gomɗinal ɗo ko attawahu ko yankinare. attawahu o yadkhulu fihi tawqirul kabir wa rahmatu saghir. haray so wi yankinare haray no natora ɗon ɗen teddingol mawɓe e yurmingol ɓaydi. no hadis ko nabi sallallahu alaihi wasallam maaki wa laysa minna man lam yatawaqqar kabirana wa yarham saghirana. jeeyaka e amen nde menen julɓe ɓen on neɗɗo mo teddinta mawɓe muɗum ma ɗum mo yurminta ɓaydu. kala neɗɗo mo teddinali mawɓe yurminali ɓaydu hare on ɗon on wiyaka o yaltika dina kono noon haray o faɓɓitike bakkatuji mawɓe iraɗo maki hare o jeeyaka e amen mi mana hare o jeeyaka e gomɗinga de. haray ɗeɗo toɓɓe ɗe 20 arade ɗen wonɗe iman wonay ɗon ka ɓernde ɗeɗo on fof ko yamirore. e nder toɓɓe iman wonay ɗen ka ɓernde haray ɗe heddetiɗe ɗo nayi no winon en noon koɗe 20 wonata ka ɓernde ɗeya ko ka ɗengal ɗeya ko ka tere ɓandu haray ko haɗoreji. donc piiji 20 woni ko Allah o yamiri hen ɗo iman wonayno ka ɓernde. piiji 4 heddetiɗi ɗin ɗin ɗon ko haɗoreji. ko honno woni ɗum ko tarkul kibri wal ajab ko accugol mawɗintinare e haawitare. e mana accugol nde yiyata wonde an hiɗa ɓuuri yimɓe ɓen fof
nde waɗata hoorema e place mo tawata hay ɓuri fof walel ina ɓuri fof martaba ina ɓuri fof teddugal ɗum ɗon haray neɗɗo julɗo fof o gomɗinɗo no duwa ittude ɗum ɗon kabalaji makko o itta ko wiyete ko gaɓetaje mawnitinare ka becce makko few accugol ɗum ɗon kadi ko jeeya ɗum e gomɗinal accugol mawnitinare ko jeeya ɗum e gomɗinal kadi an ɗowɗe hadise kudusi kadi ala sallallahu Allah subhanahu wa ta'ala on daali wonde mangu ko donoke a mingal teddungal ko wanare a kala poɗodirɗo e an ɗiɗo ɗiɗi mi rettay mangu ko donoke Allah teddungal ko wanare makko kala poɗodirɗo e makko ɗiɗo ɗiɗi kanko Allah o lettay yo Allah dande haray toɓɓere hikkiti nden ɗum e nder toɓɓe taw ɗen koɗe haɗoreji ko tarkol hasan accugol gañanade musidɓe julɓe tedduɓe neɗɗo no duwa renade woɗɗito e ko wiyete ko gañanade no woodi hadis nala sa sallam maaki alhasadu yakulul hasanati kama takulul narul hatab ɓe maaki gañanade no ñaamira baraji julɗo wono yiite ñaamirta neɗɗo yoto ɗum ɗon ayaji Qur'an ɓurɗo sifani en Allah dal am yahsuduna nas ala ma atahum min fadl kaaɓe añana yimɓe ɓen ko Allah o hokki ɓe ko Allah nemidiri neɗɗo gandal nemidirimo jawdi nemidirimo ngal nemidirimo ngari ma jaw ma teddungal an añanamo ɗum ɗon haray wayi wasi ko proposition mo Allah o proposé woni an a wona d'accord e muɗum wayi wasi haray Allah hoddirani neɗɗo goɗɗum a wona d'accord e ko Allah hoddirani mo ko ɗoni gañanani ɗum ko duwa ɗo rentede e muɗum haray toɓɓere noga e tataɓere nden e nder toɓɓe gomɗinal ɗen ko duwaɗen accude kon ko alhiqde ngayni neɗɗo julɗo fof no duwa woɗɗitade e añirgol goɗɗo ni tum hara o bonnama waɗama e fus añiramo ni tum nde tawta hara e ko an eɗa faggitade bakkato e hoore makko hara anda no gasa sa renaki wattara ɗo yi'ugol nde a yewtemo ta ɗuytanay moni bakkatoji makko ɗi neɗɗo fof no duwa wonde neɗɗo wari hadis sama maki tabassumuka fi wajhi akhika sadaqa musugol maɗa ɗum yeeso julɗo siɗɗo ma ɗum ko sadaka nde fotata e neɗɗo julɗo siɗɗo ma fonta jungo ma ngon salminamo kanko kadi o salmito mosanamo hollamo yeeso hentigo ɗum kadi no fota sare ko sadaka ittuɗa jungoɗamo te tawde welo welo mo fiɗɗitata on ɗum ka ɓerde makko sabu ko waɗannama ko ɗum ɗon o weltorewa so tawi ko goɗɗum ƴettuɗa hokkuɗama gode sa o anni haray an o a joganaki mo gaygu an a jeyaka e neɗɗo ɓe tawata haray mo sikkite siko heɓe makko toɓɓere noga e nayaɓere nden e toɓɓe jeyaɗen e iman ko tarkul gaba accugol tikkere ala ko woni malsanse e bani adama hewtide wonta an kayeɗa waɗa seyti kayeɗa wayna moni hiɗa seytinide tawde a faaɗina e ɓerde ma nden no gasa siko goɗɗo monanɗawo mo monanɗawo no waliɗani no foti an hiɗa wa andi aɗamtago hiɗa hamano mone makko har no gahunnantama accugol tikkere ɗum kadi ko jeyaɗum e gomnina ɗo jaka yo en nittiɗo toɓɓe no gay e nayi toɓɓe jeyaɗe e gomɗinal ɗeɗo on fof ko ka ɓerde wonata jaka yo en andi fuɗɗori tugale iman ɗen hooti noon kadi e ɗi calɗi hedditiɗi ɗi ɗintuɗen ɗo jeyaɗe e gomɗinal ɗiɗo fof ko ka ɓerde ɗi dowa wonde al imanu alladi yakunu fi lqalbi yastamilu ala 24 hisb ɗe toɓɓe jeyaɗe e gomɗinal wonede ka ɓerde ɗo ko ɗe no gay e nayi wa amma amalu lisan fi liman wa tashtamilu ala 7 khisalin faqat amma gomɗinal geɓe gomɗinal taw ɗen ɗon ko ka engal bani adama on ɗe duwa wonde aɗuɗe wonde ka ɓernde ɗen ɗon ko ɗe jeeɗɗi betta iman bani adama wonay ɗon ka ɓernde makko ɗen ɗon ko wonay ɗen ka ɗengal makko afuwan ɗen ɗon ko ɗe jeeɗɗi wa hiya awalan atalaffuz bitawhid ko wowlugol konngol tawhidingol e mana wi'ugol ashhadu an la ilaha illa allah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah wowlugol ngol konngol ɗo wowlirangol ɗengal magal ɗum kadi koye goɗɗinal jeeya te tawde ko ɗum ɗo taw woni dambugal naate ɗum ka nder dinal islam nam toɓɓere hikkiti nden ɗon e nder toɓɓe iman wona ɗen ka ɓernde ko tina ka ɗengal ko tilawatul qur'an ko janngugol al qur'an tilawatul qur'an at-talaffuzu bi kalimatillah wowlugol yewtira haala Allah kan e tawde en andi al qur'an kalamullah qur'an on ko daalol Allah subhanahu wa ta'ala
leyɗa janngude qur'an harayno fota wasi ko anni allah subahana taala wonɗa yewte kala neɗɗo faamuɗo mana qur'an andi ko windi ka qur'an ley ko janngude qur'an haray wulɗaka ko ɗum so yii heewɓe meɗen hannde janngay qur'an tawa wullata ma qur'an jannge yeeso maɓɓe ɓe ronka wullude ɓe annda mana qur'an on woni ɓe faccitike bakkatuji ha ɓerɗe ɗe yoori watti hannde kadi jooni hayɓe janngana qur'an yurmede arata maɓɓe ɓe wulla ma hara woɓɓe annda tode kona janngede ko so janngo on no weeli dande ɓe jangata sabu ɗum ɗon so janngo o wela dande ɓe nawa wela dande darande o imamude ɗo wata jurnude e mana ɓe annda ko woni wolde kon nder to woni no gasara ko ayeje tawɗe no tuusi probléme ji ɗi kamɓe ɗon wonɓe wolde ɗum nan ɓe woni e maɓɓe wona janngede ko haka ɓe annda no ari hadise nala sa sallam maaki so jangi alqur'ana wulle awa so tawi on wawata wullude awa wullinkinne bete sabu yurmingol teddingol ɗum qur'an o donc hare janngirgol alqur'ana ɗengal ngal ɗum ɗon kadi koko gomdinal jeeya no jeeya e toɓɓe iman wona e ɗengal at-ta'allumul ilma ɗaɓɓugol gandal no ari hadise nala sa sallam maaki talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin ɗaɓɓugol gandal ko farilla e dow kala neɗɗo gomdino oɓe no watanoma muslimatin kono lafzu ɗon ala ka hadis mo windi ko sahih boukhari ala kulli haali wonɗa julɗo gorko wonɗa julɗo debbo wonɗa julɗo baykum wonɗa julɗo mawɗo ala kulli muslim e dow kala julɗo ɗaɓɓugol gandal no farilla ko minal mahadi ilallah ko ila ko wonɗa baykum mbobum ha ñande hewɗaka toni kam ko ya wakkilo ɗaɓɓa kam na yawi o laawi ko ɓay meedi yelɗi duuɓi ɗo na yawi o a menen tigi tigi on oto yo wakkilo tum on janna fay ɓen kañum muñitara ɗum ɗo la ala ton ko ha ñande fanniɗo wawi immade jangira ɗengal magal ko ya janga talabul ilmi faridatun ala kulli muslim haray toɓɓe rekkitinden noon e nder toɓɓe gomɗinal wona e ɗengal ko taalimu jannugol gandal ngal kadi sa ɗaɓɓi gandal ngal ha a heeɓingal gandal ngal no wawi wa message no hendorɗa ko ya feƴƴi wona ya hajju hatta e maɗa ko ɗum waɗi si mawɓe men ɓen kamɓe ko ɗum ɓe famuno on nanay ɓe e du'aji maɓɓe ɓe maka Allah wata sinore ha ɗo e men woɓɓe sikka no gasa a wara ko jangi ɗum o algoto ma goɗɗum ngo la Allah wata simore ha ɗo e men ko fanda e muɗum ko Allah wata e janguɓe simoje famen ɗe hatta e men haɓi emen ɓeronaɓe koye janguɓe famen gollitiren yilto kadi jande ɓiɓɓe men ɓen message on feƴƴa hewtoya e taniraɓe men hewtoya e jahadiraɓe ha non ha ñande dargal dare ko ɗon mana ko maw men ɓen famuno Allah wata simore ha ɗo e men woɓɓe nananene heeɓe simoje ha ɓenni ɗum jangguetaki wano nana woɓɓe nena tabba jangguetaki e suudu simoje ha ɗum ɓen non la o an jangguetaki e suudu on ɓeytuɗa on dari liya haray so ɗum piiji ko duwaɗi wattanede e ngay muɗum rene e muɗum moƴƴa e si waɗi yewtere donc haray sa janni gandal ngal a ɗaɓɓi ngal ha heeɓi an kadi koya janni ko ɗum woni haray a ɓorti o ngol ka danan nam toɓɓe rekkitinde ɗon e nder toɓɓe gomɗinal ɗe ko addu'a toragol Allah subhanahu wa ta'ala no ari hadis rasul sallallahu alaihi addu'a mukhul ibadat ko du'a o woni gandi dewe se ɗaɓɓude neɗɗo rewowo Allah tigi tigi a fotti e neɗɗo waɗowo du'a toro Allah ara hen siko neɗɗo rewowo Allah ɗaɓɓata ara hen waɗugol du'a toro Allah ɗum kadi ko dewal jeeya ɗum kadi ko ka gomɗinal jeeya waɗi ɗon nega toro Allah gomɗinmo woni so a holaki Allah a holaki mo wawi waɗandema goɗɗum jaraka toro so ɗa andi ɗo goɗɗo o mara hay fus aya ta toroɗamo yo waɗane goɗɗum hiɗa suti o mara hay ko hay kanko ko fi hoore makko to nam aray toɓɓere yikkiti ndenno e nder toɓɓe gomɗinal ɗen ko a dicre o yadikulu fihi al istihfar ko waɗugol dicre jantagol inde Allah jantagol inde Allah waɗa istihfar ɗum ɗon kadi koye nder gomɗinal ngal jeeya waɗe hadis on no e deftere askar ɗo no wiye hisnul muslim wo mathalu lladi yadkuru rabbahu walladi la yadkuru rabbahu ka mathalil hayyi wal mayit misal on neɗɗo jantotoɗo inde joomi muɗum e misal on neɗɗo mo jantota ko inde joomi muɗum misal maɓɓe no hakkude neɗɗo wonɗo e mayɗo
di mana neɗɗo mo jantuɗa ko inde joyi muɗum no yasa ko neɗɗo mayre fi honnu no neeɓi o jantaki inde Allah o ko noon ɓernde makko nde mayirta seeɗa ha o tawe e ɓeewi aaɓe kalla barrana ala qulubihim ma kanu yaksibun gomɗi ɓe korni ɓernde maɓɓe ɗen sabu bakkatoji ɓe fakkitini ko wawi laɓɓinde ɗum ɗon ko jantagol inde Allah ɗuɗɗina istighfar ɗuɗɗina hinsinagol ɗuɗɗina juulugol kadi haray no jeeya e toɓɓe e imanu ɗen wona ɗen ka ɗengal no wii ɗen noon ko ijitinabol lahu woɗɗitagol haalaji maire ka haala politique wowlete o ɓay 80% e wowloɓe fi politique ko ñoore par ce que ko innugol kaari waɗi ɗum ɗo kaari waɗaala ɗum ɗo no gasa hara an o moonɗa wolde fi mum ɗon ɗen hara ina lootandemo bakkatoji makko ɗi ɓay pellet si tawi ɗum ñoore ɗuytanayi wonɗo wonaɓe ñoyeede on bakkatuji haray ɓe politicien ɓe no mari ɓe ɗuytanade bakkatu e ɓe footballeur par ce que eyoɓe no jooɗoɗo e kamɓe aɗana bimbi ha kiikiɗe hara ko wowrugol fi ballon wowrugol fi politique e ñooreji yimɓe e haalaji maire ɗi tawta hara nafataɓe hay fus kono ara ɓe duuñi e ɗum ɗum nam ɓe doro Allah yaafo haray ɗeɗo toɓɓe jeeɗiɗi no wiirɗen noon toɓɓe imanu ɗen ko wonayde ka ɓernde e wonayde ka ɗengal e wonayde ka ɓanndu haray ɗeɗo jeeɗiɗi hikkiɗe ɗo haaka ɗum ko ɗoni laka no gayna yaade cappandate goo ɗeɗo ko ka ɗengal wonata wa amma amalul badan wa tashtamilu ala 38 hisla minha ma yahtassu bil a'yan wa hiya 15 hisla amma toɓɓe gomɗinal wonayde ɗen ka ɓe wonayde ɗen ka ɓanndu tawata ɗum ɗo wona ɗengal ngal ɗum waɗata ngal gomɗinal ɗon wona ɓernde nden ɗum ko ɓe ɓanndu ɗum tigi tigi e hoore mayru ndu pratika ngal gomɗinal ɗon ɗen ɗum ɗon no yahi pecce capanɗe tati e jeetati pecce capanɗe tati e jeetati e nder pecce gomɗinal ɗen ɗen ɗon ko ka ɓanndu wonata ɓanndu ɗum fof pratika e ɗen nam haray noon e nder ɗen no woodi tawde wona ɓanndu mum fof waɗata no woodi goɗɗe tawde ɓanndu mum fof waɗa wona teral gootal nam wa amma ma yahtassu bil a'yan wa hiya 15 hisla amma taw ɗen ko toɗɗani ɗum ko goɗɗe ko tere ɓanndu ɗum ɗen ɗon waɗɗi ɗum ɗon haray ko goɗɗe majje wona ɓanndu mum fof ɗen ɗon ko ɗe 15 wa hiya at-tathhir hissan wa hukman wa yadkhulu fihi ijtinabu najasat haray no jeeya e majje laɓɓintinnagol laɓɓingol ɓanndu mum ɗum ka ma'ana wo ka ñaawoore wo laaɓal no woni ɗen anndi laaɓal ngal ko geɓe ɗiɗi ko laaɓal ma'nayankowal e laaɓal so'eteengal neɗɗo ɗo ko fotata ɗo e neɗɗo tawana julɗo yaasi ɗo himo waɗi parfait himo ɓorni veste ha moƴƴi taw so gotti parfait on ko to ukkotoma on ɗon ka feeñi ɗon himo laaɓi kono ka ma'na himo soƴi fi on noon o looti kono naalol ngal o looti himo sikkande Allah shirku ko jaaɗude hunde soɓude Allah daani ka Qur'an innamal mushrikuna najisun fala yakrabu masajid al haram ba'da amim hada e sura Tawba Allah daani ɓe sirkoɓe ɗe ko yimɓe sokkuɓe ni wotaɓe ɓatto juulirde Allah nden ɓawnde hitande maɓɓe ɗo wanaka sira woni ala hitande hitande donc jokka holli neɗɗo on ko o looti o laaɓi o ko ɓanndu makko ndun laaɓi o ko coñci makko ɗin laaɓi o si tawi ɓernde nden laaɓaali immorde e sirku ɓernde nden laaɓaali immorde e fakkitagol bakkatuuji o looti e kono naalol ngal o looti haray haa jooni ko kaso uɓe e kontete ko sifangal laaɓal ɗon laɓɓingol ɓernde nden immorde e tuunede sirku e tuunede bida ko ɗum ɗo wiyete laaɓal manayankowa ngal amma laaɓal so'etengal ngal imana laaɓal ngal tawata ngal har neɗɗo noon ko laaɓal so'etengal ko ɓaawa o laɓɓinna ɓernde nden non so laɓɓina tere ɗe so laɓɓini ɓernde makko ne haande laaɓi immorde ɗiɓɓiji ɗi ɗintuɗen ɗo non so laɓɓina tere makko ɗen kadi haray noon laɓɓingol tere ɗen ko ɗon noon naatoyde hottuma ittugol soɓe ɗen ka ɓanndu itta soɓe ɗen ka jonji itta soɓe ɗen ka nokku ka neɗɗo o juulata ɗon si tawi ko wonɗo juulde eɗen anndi no jeeya e sartiji julde nden laaɓal ngal no jeeya e sartiji julde
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tori jama o yandi dire yeso ga sera o peno ka kulwaro tubiyo benatu be ka ka be place. Dire yeso ga yandi. Syukran jazakumullah khair. Naam, haray e nder toɓɓe ɗen naam no wonde limtirde no haray toɓɓe iman ɗe mbayare ko modi mawɗum men on haray ko jeeya e muɗum sitrul awra surrugol awra o surrugol awra muɗum on koye goɗɗinal jeeya no jeeya e muɗum assalatu fardan wa nafla juulugol farilla o sunna o no jeeya e muɗum kadi azakatu fardan wa nafla ittugol zakka kadi ka farilla e ka naafilo no jeeya e muɗum kadi fakku riqab rindingol grande haray ɗo rindingol grande ɗum ɗon kadi nden andi baraji muɗum ɗi no jeeya e baraji mawnuɗi rindingol grande ko yeɓɓidirtumo e baraji ko wurgol e bindi jokkidira ma ɗum ñammingol miskin capanɗe jeego ɗo haɗa ɗum ko kaffaraji haray si yiwi ɗon ɗen e nder toɓɓe gomnal wona ɗen ka ɓandu ko aljawdi wa yadkhulu fihi it'amu ta'am wa ikramu dayf nde wonata neɗɗo okkowo donkal ko hunde jeeya ɗum e muɗum mawde e baraji ittugol sadaka no ñamira bakkatu wano yiite ñamirta leɗɗe yoro ittugol sadaka no jeeya e muɗum toɓɓere capanɗe tati jeetaɓere nden ko asiyamu fardan wa nafla horugol woni ko horugol sunna woni ko horugol farilla no jeeya e muɗum alhajju kadalik yahugol makka wal umra wal tawaf wal itikaf wal timasu laylatul qadr naam waɗugol umra e wangoyagol ka suudu kaaba e waɗugol itikaf e ɗaɓɓitugol o jemma wiyeteɗo laylatul qadri ɗiɗo fof muɗum koye jeeya ɗum e tugale gomɗinal ngal amma tugalal hikkitingal ngal ɗon ɗen imana e nder geɓe gomɗinal ngal ko alfiraru bi din wa yadkhulu fihi alhijra min dari shirk ko dogigol lawna dina mum kan ittaka ka leyɗe ka sirko waɗeteɗon naɓaɗe e leyɗe ka gomɗinal waɗeteɗon ومنه أيضا الوفاء بالنذر والتحري في الإيمان وأداء الكفارات هاي مجيء أمور كذي هم نقول عادي جدا سافري الله si Allah subhanahu wa ta'ala ne on fere mi makka mi hajjoyi si mi arti mi tay sada ka hunde kaari si Allah ne on ni ma hajjoyi ko ya wadu ko Allah ko futura Allah ko dum woni ummugol haade no jeeya e muɗum kadi e ñiɓugol ka gomɗinal e ittugol kafara si kafara wadde kem amma ko tawi kon noon geɓe gomɗinal wona ɗen ka ɓanndu taw ɗen ko ɗe yowiti ko e tere goo wona e fof ma ɗum na e hoore ma an tigi koye woɓɓe goo ko arta afufu binni ka wal qiyamu bi huquqil iyam ko da ko reenagol e rirrugol e gere sonnaɓe mbete ke yaafi kiti ɗum kadi koye gomɗinal jeeya woodi e karama ko emen yewɓe tawɓe kamɓe ɓe jombale fof wona imamu nawawi ɗen e kamɓe jombale haɓe feƴƴi donc ɗuɗɗingol yiɗugol e affaire sonnaɓe mbete kadi ɗum kadi loƴina iman bani adama no waɗi hadis kadra sa sallam maaki yo allahu o yurme on neɗɗo acce ɗo danki mum labaki e sonnaji mum labaɗo o acca ɗum non fof to immo o daro e jolana allah jaam ɗum kadi koye gomɗinal jeeya donc haray no jeeya e muɗum kadi daranagol haqqiji ɓey ɓuure muɗum nden daranagol haqqiji pay koye koye noɓe jangira noɓe famira dina ɗum kadi koye gomɗinal jeeya si feƴƴi ɗon ko birrul walidayn wa fihi isnabul uqur ko ɗiggangol mawɓe mum mawɓe muɗum ɓen allah on dali wa gada rabbuka alla ta'budu illa iyyah wa bil walidayni ihsana allah on dali allah ñaawi tawi wonde wonawi rew hay goto so wona kanko tigi yumma men e ɓen ɓen kadi ɗigganemɓe haray no jeeya e gomɗinal ngal kadi ɗoftagol mawɓe ɓen jokkere enɗan e ɗoftagol mawɓe ɓen nam jokkugol enɗan e ɗoftagol mawɓe muɗum ɓen e newugol fay ɓenneɗiji moƴƴi ɗiɗo fof muɗum kadi koka gomɗinal jeeya si wi e muɗum ko ɗon toɓɓere capanɗe joyi e ɗiɗaɓere nden e nder toɓɓe gomɗinal ɗen ko ta'atu sadat wa rifqu bil abid ko ɗoftagol kohoɓe ardinaɓe ɓen yeeso ka dina e ka dawla e ɗoftanagol ɓe mana newanagol e jiyaɓe mum ɓen si tawi no woodi ma gollo e maɓen ma payko e makoy ma kala neɗɗo responsabilité jo tawɗo ɗumo jeeya e ley gaynako maɗa tawɗo ko an fawtino nelaɗo sa sallam maaki kullukum ra'i wa kullukum mas'ulun an ra'iyati goto kala e moɗon no aynina goto kala kadi nande fewde fi ko ayninako
wa minha ma yataallaqu bil amma wa hiya 17 hisma no jeeya e muɗum haray konko yowiti e ɓandu mum e piiji hedditiɗi ɗin fof haray noon ɗum ɗon e linta e toone raɓɓin ɗin nen waɗi nder ɗin on battiki ɓe signali en haray no jeeya e muɗum alqiyamu bil amri bil adl mutaba'atul jamaa wa ta'atu ulati umuri muslimin no jeeya e ɗum ɗon daranagol yamirgol ko moƴƴi e hoore nunɗal hikkitoɗon nen kadi jokkodirgol e jama o kala neɗɗo mo yiɗon no seeri ɗo e jama o yi neɗɗo mo ɗuɗa gomnina neɗɗo on allah subhanahu wa ta'ala maki yadullahi ma al jamaa jungo allah ngo mo wonde e jama o kala ko jama woni julɓe kak wondugol e ɓen ɗon hay so tawi ɗeɓre to lorra ko mumitoɗa lorraji maɓɓe ɗin ko ɗum kadi ko baraji wonama kono wiɗugol min on min tigi tigi o min mi ala e ɗum hande kay ɓe mana yalta kunde jama on ɗum haray ko hunde de julɗo duwa renade e muɗum ko ɗum woni mutabatul jama ko hikkitoto ɗon nden ko ɗoftagol dewtiɓe fiyakuji julɓe ɓen ta'atu ulati umuri muslimin ɗoftagol dewtiɓe fiyakuji julɓe ɓen hay si tawi noon hiɓe mari toon ɗen jikkuji ɗiɓe waɗɗitori hala ko jikkuji ñiñaɗe kono haray ɗoftagol ardinaɓe e dewtiɓe fiyakuji julɓe ɓen haray ɗum ɗon kadi koye gominal jeeya si wiye muɗum ko al islamu bayna nas wa yadkhulu fihi qitalul khawarij wal baghat haray si feƴƴi ɗon toɓɓere ɗoni 59 nden ko woni ɗum ko moƴƴintingol hakkude yimɓe ɓen sa yi julɗo e julɗo haɓi moƴƴintinna hakkude maɓɓe haray noon no natora ɗon kadi haɓugol yimɓe yaltum ɓen kadi neɗɗo naati ka l'islam ha gasi o murdoyi kadi o yalti ka l'islam haɓugol on ɗon kadi jokkamo ha o ruttito arda ka diina ɗum ɗon kadi koye goɗɗinal jeeya ma yimɓe bewɓe ɓen mandirde noon aya jeɗen ko suratul hujurat si feƴƴi ɗon nden ko almuawanatu alal birri wa taqwa wa yadkhulu fihi al amru bil ma'ruf wa nahyu anil munkar haray toɓɓere ɗon 59 nden ko yamirgol ko moƴƴi haɗa ko boni wallidira e hoore nunɗal allah dalen ka qur'an wa ta'awanu alal birri wa taqwa wa la ta'awanu alal ismi wal udwan wallidire e dow muñal e ɗiggalngol allah wa tawa wallidire e dow yettugol allah e fakkitagol bakkaɗo si feƴƴi ɗon nden ko iqamatul hudud ñiiɓingol haddiji nin e hoore jaggita e ɓen si neɗɗo bonni kala ko sari o rewni e hoore makko yo ɗum waɗa e hoore makko si tawi o wujju hayso ko jeeyaɗo e famille homɓe e homɓe sari on ko rewni e hoore makko on ko yo ɗum waɗa si tawi ko zina o waɗi ko ɗum waɗa ɓe gandi no waɗi fewnade laaɗo woɓɓe wujjuno ɓe ari tawi noon ko jeeyaɗo e yimɓe tedduɓe woɓɓe ari faala fattanade mo tefanamara jungo makko on taƴaka ɗum nelaɗo on seytini fi ɗum moƴƴa ɓe maaki wallahi walaw sharikat fatima la qata'tu yadaha ɓe maaki hayso ko fatima ɓiɗɗo am o ɗo wujji mi taƴa jungo makko itte sikki kanko ko nam haray no jeeya e muɗum e nder toɓɓere yiɗiti nden ɗon ko aljihad wa minhu almurabata wa ada'ul amana wa minhu ada'ul khumus wa minhu alqardu ma wafa'ihi wa ikramul jar no jeeya e muɗum e nder toɓɓe ɗo wonde lintude nden ɗo ko haɓoygol jihade fi sabilillah haray noon haɓogol jihade wiyaka ko ƴettugol kam fatu yadaro yeeso kefeo wiya warayna jihadu ɓurɗo mawde on ko jihadu nafs ko haɓugol wonkimmaki sakkanoki salano wonkimmaki ko ki faala kon jaɓa waɗande ki ko allah faala kon amma non so tawi faale wonkimmaki hawrodiri e faale allah on haray fa biha wani heewa noon ka ɗum waɗi nde tawde piiji heewɗi yowodir e ɗoftagol allah a tawi wonkinkin woni compte won ñallugol hordira ɓe mbiyaki hiɗe haray wonkimmaki ko faala ko ya ñaam ko ya yaw ɗanagol immoɓe ɓe 4 heures juula fewn noon sa tewtito wonkinkin ko ki wiyata ko ya ɗana joni noon salanagol wonkinkin ko ki faala ko gertoɗa yimmoɗa salligoɗa juula ma hora ira ɓe mbiyaki hiɗe ko ɗum ɗo woni ɗoftagol allah subahana wa taala hara wona jottugol ko welata wonkinkin no jeeya e muɗum teddingol koɗo e teddingol kawta nelaɗo sa sallam maaki man kana yuminu billahi wal yawmil akhir falyukrim dayfahu wa man kana yuminu billahi wal yawmil akhir falyukrim jarahu kala gomɗinɗo allah o gomɗin ñalade laakara yo teddin koɗo makko o teddina kawtal makko no jeeya e gominal ngal toɓɓere 6 nden ko husnul muamalat wa fihi jam'ul mali min hillihi ko moƴƴingol gollodiral ngal kala mo gollidata na ya jamfumo na ya hutumo na ya tunanmo e kala façon ko wiyete tunangol neɗɗo mo wonɗa e gollidude
nam no jeeya e muɗum kadi moɓilgol jawdi no daguri harana moɓilgol no moɓiri o no woni yewtere kammo ko ɓego wii o no jeeya e mandeji ko andirto daragol dangal ngal batike nde yimɓeɓe moɓirta jawdi no won moɓiri o hara ɓe defasi ko laaɓi ɗum ɗo iwi siko ko harmi masi ko dari masi ko dari joni noon ɓawa moɓirde jawdi kadi toɓɓere 64 ɓernde ko infaqul mali fi haqqihi wa minhu tarku tabdir wal israf ko dépensugol jawdi kadi ko haqqe mayri on lanndin ɗon ɓawa ɗaɓɓide no dagori dépensera jawdi kadi no dagori har na ƴettugol fursa allah on daalika qur'an wala tubadir tabdira inna almubadirina kanu ihwana shayatin wa kana shaytanu li rabbihi kafura jawdi nde wota funsude wota funsu jawdi bonna hattude bonnugol waɗi noon funsoɓe jawdi men fof ko kamɓe saytane woni siɓɓe saytane ne on ɗon kanko ko yedduɗo allah few joni noon si tawi si yedduɗo allah on ko angi on ɗo wonni ko ruppu haray ko ɗoni hankkadi a yeddi allah ko ɗoni haray waɗi si funsugol jawdi ndin bonnirande no bonnirtake ɗum ɗon haray yaaka e goddinal accugol ɗum ɗon noon koye goddinal jeeya ɗen andi no yaari hadis ngal salah maki teppere bani adama tawtande e ñande dargal ha walande e fiɓɓiji nayyi lan tasula gadama abdi yawma alqiyama hatta yusala an arbay no jeeya e muɗum an malihi min ayna kasabahu wa fima anfaqahu jawdi makko ndin ko honno ɗaɓɓoɗani hami heeɓi e ɓan heeɓi kadi ko honno dépense ɗani donc haray angal funsugol jawdi ndin koye goɗɗinal jeeya funsugol jawdi ndin koye keferaɓe jeeya toɓɓere 60 e jowaɓere nden ko raddu salam ruttugol salminago ruttugol salminago ko farilla hiwragol neɗɗo so on fotti ko sunna kono ruttugol salminago wonni farilla e hoorema allahu dalika qur'an wa idha huyitum bi tahiyatin fa hayyu bi ahsana minha aw rudduha so on salminama salminago haray rutte ko ɓuri moƴƴude gon salminago ɗon ma ardiroyoru makko ɗon so a fotti e goɗɗo so wima assalamu aleykum am wiya wa aleykum salam wa rahmatullah so wi assalamu aleykum wa rahmatullahi am wiya assalamu aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh kala ko ɓeydi ɓeyda ɓuri ɗum ɗon ma adda yew mum ɗum ɗon kadi koye goɗɗinal jeeya no jeeya e goɗɗinal ngal toɓɓere yikkitinde ɗon nden ko tachmiyatul atish jaɓɓitanagol neɗɗo iiluɗo si goɗɗo wi tisi o wi alhamdulillahi wattanano ko yarhamuka allahu kanko kadi o wartanani ɗon nden yahfirallahu li walakum no ari defte goo ka karmokoɓe goo wii ko ya wi ammo si tawi na o julɗo wiya yahdikumullah wa yuslihu balakum yo allah fewno monade on kadi islamu ɓawa ɗum ko moƴƴina fiyake mon amma noon si ko gomɗinɗo haray ko ya wiyamo yahfirallahu li walakum waɗi on ɗum ko ya wiyamo yahfirallahu ɗe so wi ya wiyamo yarhamuka allahu kanko wattan yahfirallahu li walakum fiyo ɗum alyahudaɓen ɓe arayɓe yeeso nelaɗon ɓe iilinkinno fiyo nelaɗo wiyamɓe yarhamuka allah ɓay ɓe andi duwa nelaɗo ruttetake ɓe faalayo nelaɗo du'anon ɓe ara yeeso nelaɗo hays ɓe faalaka iilude ɓe iilinkinno fiyo nelaɗo wiyamɓe yarhamuka allah donc harayno siko ɓen ɗon nelaɗo ko makino ko yahdikumullah wa yuslihu balakum yo allah fewno ɓe mana o witta on ka keferaku mon ka yahudiyagal moɗon o artata on ka dinal islam ɓawo ɗum kadi noon o moƴƴina fiyake mon haray toɓɓere hikkiti nden ɗon ko ɗum woni ado sakkitide nden ko kafful ada anin nas renagol e lorrugol yimɓe ɓen renagol e lorrugol yimɓe ɓen koye gomɗinal jeeya adiyatul muslim muharram lorrugol julɗo no harmi e kala façon lorral hayso ko e samakal wono goɗɗo walna ɗo saako ummum yetta koye suuɗa ɓaawo ka darna golmo o ɗaɓɓita hayna hino ɗo komin marno hay ɗum no haɗa woni sama kala woni soome naya lowru julɗo e kala façon alhaal no lollirte ma noddo heɓugol ɗo bonne nouvelle noddan ɓooti fi informe golmo atto yettugol mo mauvaise nouvelle noon ha o wula e nano sama kala ɓe nayi tooni noon so wola bonne nouvelle noon hay ɗum ɗon moƴƴa har ɗum woni e sama kala woni e soome naya lowru julɗo naya hulɓinmo naya waɗu ko watta ɓerde makko nde ɓiɗɗo abada fijirtaki donc kafful ada ani nas min al iman renagol e lorrugol julɓe ɓen koye goɗɗinal jeeya no jeeya e muɗum ijitinagol lahawi woɗɗitagol mere e fijidaro ka tawa kala ka sama kala waɗete an ka bere sikko ka yimete siko ka amete kala façon no allah yeddirte ma ka buynan waɗete tawa an ka tawete ɗon ɗe ɗum nayi goɗɗinal jeeya ɗum ko keferaɓe amma noon woɗɗitagol ɗum ɗon jokka yimɓe gonɗinɓe ɓen
jokka yimɓe ɗoftiɓe Allah ɓen taw ko angi ɓen ɗon maride ɓuuro kono ɗon maride afa ka huɗowo Allah ko a reniɗo e haɗaɗi ka waɗowo yamirani ɗum ɗon koye goɗɗinantoya woni jesnabullah woɗɗitagol pankare e meere e haalaji samaka nam toɓɓere sakkitinde nden e nder ɗe toɓɓe gomɗinal ɗo ko imatatul adha ani tariq ko ɗum woni toɓɓere 6 e jeenayaɓere nden imatatul adha ani tariq pottingol ɗumɗi ka laawol no fuɗɗorno men ɗum haray tawgol ɗo leggal no yani ma hayre ma ñooge e hoore laawol hara accalgo goɗɗo feggo ma goɗɗo yaama ɗum mo woccita itta ɗum kadi ko ka gomɗinal jeeya en anndi ɗum no feƴƴi hay ka martabatul islam ko martabatul iman ɗum ɗon jeeya haray ko ɗe ɗo toɓɓe anndino ɗen anndintingol ɗe ɗo kama addaha alhafiz ibn hajar al asqalani fi fathil bari wa tabi'ahu l'imam jalaluddin suyuti wa abu ja'far muhammad bin jarir tabari wa ba'dul ulama ɓe ɗo fof no ɓe lindiriɗe ni ka defte maɓɓe goto anda fi oya goto kala limti ɓe hawrodiri ayna ɓe jooɗi ɓe haaldi ɓe lintide geɓe gomɗinal ɗo kala non mo ɗe ɗo timmi e muɗum haray woni muusi kala neɗɗo mo ɗe geɓe imanu lintade ɗo fof timmi e muɗum wonayde ka ɓerde o wonayde ka ɗengal o wonayde ka ɓanndu o si ɗe ɗo fof ko timmi e ma haray woni muusi waɗi so addo lannal ngal man huwal muhsin balighu nihaya walladi kamulati fihi shabul iman ko mo neɗɗo muhsin hattiɗo ihsan wiyeteɗo ihsan ko o neɗɗo mo geɓe goɗɗinal ɗo timmi e muɗum eɗen toro yo Allah timminan hen ɗe haray noon ɗe ɗo si tawi woni ɗe lintirama e saabu goɗɗe majje no joggidira si ɗen ɗon sendidirama ɗe yaha e 7 fi hono riwaya ni no ardi ɗiɗi noggo e maki bidum wa sittuna shuba noggo e maki bidum wa sabuna shuba haray sen daari wano deftere mo imamu Dhahabi windi haray nden noon kadi mo linti goɗɗe majje hono ko ɓe ardigataniɓe ɗo haray nden noon kadi kono ɓeɗo lintirɗiɓe ɗo fof kono kamɓe kadi koɓe jokkiti e muɗum haray ɓe taw yo Allah waɗa en gomɗinal yo Allah waɗa en gomɗinɓe kala ko nan ɗon ɗo ko tawatano no yaade e bindi haray koye morde Allah subhanahu wa ta'ala kala ko nan ɗon ɗo ko tawi ko faljere haray o yaafoto komo alluwal mum to waali hay seeɗa jetti yewtere nde haray ɗo tawa yo Allah waɗa en nani jaɓi haray ɗo tawa yo Allah waɗa en gomɗinɓe yo Allah waɗa en yimɓe yani janna aqulu ma tasma'un assalamu aleykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wa aleykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Aɗa wettandi ke saykuɓe men ɓen yewtere ɓe yewti en ɗo kon wallahi inde laaɓi inde laɓa inde wondi e nafoore en tono Allah subhanahu wa taala e waɗe e nani jaɓi haray ono wirnoɗen noon tawi tigi tigi on e ala wadde taali ɗo par ce que yewtere nden inde laaɓi inde laɓa koko e fo meɗen waɗen famude fi muɗum ko woni tungare miɗo windi ɗo toɓɓe yogaje ko mi wata min kadi andintinde wona noon juutude hay ɓe wondide ko ɓe yewti en ɗo kon no tawa e muɗum awalan al imanu billah piji ɗin fof ko ɗo ɗi yoni nulaɗo on sallah sallam maaki man kana akhiru kalamihi la ilaha illa llahu dakhala al janna kala on mo konngol mum fakkitoro fakkitori la ilaha illa llahu o naata al janna haray on ɗon imanu billahi piji ɗin fof ko ɗon ɗo yumi si goɗɗo waɗi ko watte tawi ɗum ɗon ala ko nande makko haray hay fof so heɓani kono e makiɗan en ɗo noon Allah subhanahu wa taala o daari qul in kuntum tuhibbuna allaha fattabi'uni yuhbibkum allahu wa yaghfir lakum dhunubakum tawi woni ɗo yiɗi Allah jokkelan Allah yiɗa yo o yahatano kadi zunubaji mum ɗi haray on imanu billahi ɗon ko ɗo pijiɗi foti humi tulaɗon noon sala sallam ɓe naata ñanda ko ɓe tawi sahabaɓe men ɓe landiɓe al mu'minuna antum ɓe maki naam ya rasulallah ɓe maki wa ma haqiqatu imanikum tawni ko gomniɓe fof no woni maande gomnal mon ngal sayyidina Umaru maaki nardo ɓen fada meɗen weltora ko Allah ñaawe hoore amen ko woni maande goo o nasbiru alal bala meɗen muñño e masibo jippiɗo e amen ɓayde am fawate hay meɗen anndi ko Allah subhanahu wa taala woni ɗiɗi tamunu wa nashkuru fi rafai meɗen yetta Allah tawi woni hara meɗen e welo welo meɗen e moƴƴere arnandi go tun ko satti tun ara ko jani wona e duwago ɗon toro duwaji sa weli on haɗi makko ala sa weli on toro ɗon Allah
ɓayoni sanomal maki ɗum ɗo ranfasona maki mu'minuna wa rabbil kaaba ko gomninɓe wa rabbil kaaba ɗum ɗo woni fiɗonide fi imanon kon sifanike kadi ɗo wonide fi alhasad woni ɗon jindude hakkude meɗen enen julɓe ɓe hande nawnare ɓurde mawde nde gañanani haasidankaka yiya ɗo mari ɗo goɗɗum haasoɗama fi ko Allah jonnimo kon ɓe sifanike en ɗo harayne way sa déclare guerre hakkulemani Allah par ce que Allah jonnimo fewto Allah subhanahu wa taala okkoran ko okkoɗa o koma okkoran ɓuri amara probléme kono haasoɗama fi mo heɓi goɗɗum mami wayni golle maɗen haray sikkude yawde hajjoya waɗa umra arta kono yimɓe no ñamude golle gonɗa golle kon par ce que yiɗa añandemo ko Allah falanama alhasad dentoɗen ɗum hakkude meɗen no bonnana ɗum ɗo golleji mum sikkaɗa mahde hara eɗa mahde gosen goɗa ɗiɓiɗa gosen goɗa so feƴƴi ɗon ɓe saniken ɗo fi alghadab tikke koko duwa o fi lawɗitade par ce que bonnay golleji non tikinni fop ɓe wi wondema alghadabu jamratun min annari yulqiha cheytanu fi jawfi ibne adam tikkere ko ɓurɓere yiide nde cheytane bugoto e nder fulfur ibne adam yonti watta hakke suuru waɗima yaw salde goyoɗama no pottoɗa ka wonnoɗa ɗo biyotekirne iw aɗon tigi waɗali ko cheytane faala ko yon tigi waɗi ɗum ko tikkere men si feƴƴi ɗon tolakol eni ɗaɓɓugol gandal ɗaɓɓugol ngal ɗo gandal ñawnana e nawnaji hayru ɓuure ɗen ɗo e winataɗe fof kono 99% itteɗe fof ɗaɓɓugol gandal hispanique ɗo fi hadisi on ɗaɓɓugol gandal ɗum no koko farle e tagara wata on tigi jooɗo ni ɗum hal tan ko mana ko suwaɗat e gandal yimowo wi ya bunayya utlub l ilma fa innahu yuwassiu l afaq wa yuzhibu anka al jahla alladi huwa afatu l afat wala tu'alif ahla su'i wa man arafahum radu afsamatu fayu ɓingelan ɗaɓɓu gandal gandal hino yenya nokkude faaɗude ande komi fanda wolu goɗo on siɗa andi ɗo jon laawol ara e ma ɓatti siɗa anda laawol hay sino yaaji toon faaɗude gandal ngal hino yenya nokku ka faaɗi hino itta e ma majjere tawde ko nden ɓuri wonde nawnare sattude e nawnaje ɗe fof majjere ko ɗujimowo o wi si feƴƴi ɗo waɗa e ma keñen fi cellal e fi heɓugol tan taɓa ɗon kadi hannde heewɓe e meɗen hino fedde tamji mum ɗin pour rien du tout no laaɗon sallah sallam maaki ni'matani maghbunu fihima kathiru min annas as-sihhatu wal faragh nemaji ɗiɗi ko heewi yimɓe hino perde majji yani ɓe yeeyi ɗin ko wona peri majji cellal ngal heɓugol tan ina seeɗiɗa mari tan immoɗa yaha ɗo jooɗa e wonugol haalaji kuyɗi ko mara important ay fof Allah wiyen to wa kunna nahudu ma al-khaidin e tonde o mboɗa to kala ka ɓoyna woni kamɓe ɓe ɗon on tigi jonka hay tuysoɓe ara on tigi mo perdiɗi ara so feƴƴi ɗon ko ɓe fani en ɗo kaful aza ani nas ɗon kadi ko nawnare goo suru boneji maɗi e yimɓe ɓe sina ɗum haray heeɓi probléme an kala ka tan tagaɓe no lorreeɗa e onkote ɗon téléphone mako ma honduko mako ma jori maɗen ko loraɗa lorango sengoɗa aɗon heeɓi probléme Allah subhanahu wa taala o daari walladina yu'duna almu'minina walmu'minat bighayri maktasabu faqad ihtamalu buhtanan wa isman mubina kala ɓen lorroɓe juɗɗo worɓe ɓen ɓe rewɓe ɓen ɓe worana ko ɓen ɓaggitaki fi muɗum haray o ronnike fenade moranade e junubaji moranaɗi jali haray wattana hakki lorrugol yimɓe ɓen ɗum ko tawa e ko tagaɗo ɗo a woɗɗitade par ce que sa waɗi honɗum ɗo e Allah yahtako ade junubaji ɗon ko kanke mo lorɗa on yaɗotoma janggo ɗum noon hara ñande ko golleji moƴƴi ɗaɓɓete tigi tigi omi ala jominde ɓay mari lande ko wonete ko waɗe haray mi anditinayi hande kadi ko weɗoweɗo molanaɓe ɓe mari hakkude men ga tawi koɓe meɗen molnaɓe jali oustaz amadou bruxelles hakkude men ga ina hakkude men oustaz abdallah bruxelles ina hakkude men oustaz mada alpha liége kono ɓe itali ɗeɗo ɓe waɗani en darsuji ɗoɗuɗi ka youtube
foti ko ka téléphone ma kala ka wonɗa tammo marɗa o yahu ɗon heɓa ɗon gandal ɗi waɗi ɗumino kamɓe ɗon takkama sengo ñama ɗo haray en torla subahana taala waɗi barki e ɓeeɗo e ustadiji en fof e men e fo meɗen waɗani en golle gelluɗe si tawi ɗon hakkude men kadi ustad am famat e ɓuuri yaade men kamɓe waɗani en golle finani en qouran on e haala men kulal kan ɗum kadi ko jihaadi go molnadi men kam hakkude men ga en torla subahana taala waɗi yoɓnate yoɓe barki e maɓɓe e gandal ngal o natora en gandal ngal haray ko ɗum ɗo min wonno komi yewtami ala juutinde haray ɗen jollutude wonno e microphone on ɗe ka lande sey woni afon